Presenting to you, Sir Hemant Kumar Jamatia on the stage. Jotono khulmaikha horthukha ba rsalailia honi haipana tangsa rsa sinai aneo rsa mungno suidokha borom gnang Ranjit Deborma kok borokno lobui kok boro sini amaniko kethang tongsa pogui mangla rangcha khopja amaniko kok borok sini kok borok sini kok borok pogui mangla rangcha khopja amaniko kok borok sini kok borok sini kok borok Usuk siknato amaniko Usuk sitongtho sagai uko Usuk siknato amaniko Usuk sitongtho sagai uko Rangchak sini ha Tripura rangchak sini ha Tripura kok borok panujang mabara kok borok sini amaniko kok borok sini Phung hạ thái đầy ma tùy xa không bực ta khô khả ma ba hai cơ pulang upha wapang bai cơ pulang phung hạ thái đầy ma tùy xa
khama bahai kepulang Tripura hani busa sừng jot than sa tong lai go tong tho tho sa lai go mani go kokboro sini amani ko kokboro sini amani ko gothang tong sa bogui manla rangja khauja amani ko kokboro sini kokboro sini kokboro Jotona khulamaikha belai belai ke khana to ke sino rasabe khana no ba ke sarno pai flya sing hambai ri ma tong layo